24 hours and some days for some hours for inside Douala, we dey hear just for we corner Professor Maurice Kamto don last comot for hotel and the road for we corner workplace just now e don be free small after wey traffic e be dey plenty. We go surely talk on top that one after. Tori too for inside that tori for this afternoon, we go tell wuna this accident wey happen for inside Quarter 11 for Mbanga. E no kill no person and person no die. Na some motor wey e go throway sand-sand wey e tumble. Lucky to say driver e no be die for this accident. Tori too go take we go for that side so for place wey dem call am say Nkoteng. We dey hear just now with the help for this group wey dem call am say Last Great Ape Organization, wey dem call am LAGA, and the people dem for inside forestry and wildlife, that forest guards dem, dem don catch some paddy man wey e don go catch pangolin skin. E be wan go make market with am before dem catch yi. We go talk that one this afternoon. Na so too we go take wuna, we enter for inside the West Region. Governor Awa Fonka Augustine, e don talk Nations Cup go be one of the thing dem wey all man yi eye get for look am. Na the main talk that wey governor talk for the different SDO dem and DO for inside the security ndongamen for the moon wey e happen for that side so for Bangangté. And we go talk we amputee national football team, dem no go go or dem no go play finals or even semi-finals for the Nations Cup wey dey pass for Tanzania. Tanzania catch dem yesterday, e whip am 5-0 for inside quarter-finals match wey be happen for inside Tanzania. Newspaper dem dey wey we go talk am, and we get case for people dem too wey dem don lost for inside tori house. And big people dem talk, e dey tell we say person wey e dey fear for start today for seka say e be fail yesterday, e no go ever fit for win tomorrow. If you dey fear for start today for seka say you fail yesterday, sabi say you no go ever fit for win tomorrow. Big people dem talk, e comot from Konyu Fidelis wey na we kombi for we Pidgin news page for Facebook. E dey shidon for Yaoundé. We dey turn back small time with tori dem for inside tori house. We dey salute wuna for outside the country people dem this afternoon, Thursday, number 3 day for inside moon for December. Tori for inside tori house, country people dem, we go start na with this small accident wey e pass for Quarter 11, na for Mbanga for Moungo Division. Lucky say no person no be die, but na accident wey if dem no for look out, maybe driver for the motor e for die. We take wuna enter for Quarter 11 for Mbanga side dey, and the road, wuna go talk say the road e even better. Yes, when we dey compare other road dem wey we don dey show wuna, the road e better pass other one. But na the same wowo road, as wey the road no turn up for one level, na the road wey e provoke say this motor wey wuna go see am one time, na motor that for far way, na the motor this wey e sef sef e be wan go throway ground for inside quarter. E no last throway the ground, immediately as wey e turn, the motor e wan summatumble, yi na driver for inside motor. But lucky say the driver for the motor sef sef be comot. We hear say e no be get no cut. But the people dem dey blame say na for seka the way wey the road dey, na why that wey this motor, more than e six tyre dem all dey comot, or more than six tyres as wey we sabi, four for back and two for before. We get six tyres dem wey e dey so, dey look na for up, and dem dey blame say the road e no dey fine. Driver for the motor e comot. Sabi say for some case dem people dem start cry say, "Oh, driver don die, oh, driver don die." But lucky say the driver yi own case e be dey different. So na just for seka the wowo road wey this e make am this motor e tumble. Make we hear some mami e talk for we for inside Quarter 11 for Mbanga for Moungo Division. I no fit even talk say na mistake for driver. The motor climb for here, e no balance. As e wan start throway that sand, na for there e start go one one side, one one side, one one side. Ale one time e break because this sand wey be don remain for here, e just weigh one side. Then e too no be wan send am for up make e call current. Because these things as e be don send am for up, e be don start touch current. Na from there now, as sand e don begin go one side, so one side, e weigh one side, e just carry with the driver, so e just fall. We sef we think say some man go die for there, but e get lucky. Na tar for road because road no dey fine. The road, if for be say the road be dey fine, the motor for balance fine, E throway that sand sotey wey no complain no comot. Road no dey fine. Mbanga dem dey suffer. See all quartier side as the road dey, road no dey fine. We go comot for that side, we take wuna enter for West Region for Bafoussam. Better work wey custom people dem for that side dem don do am. Now, this carton dem wey wuna dey see am so, na carton dem for medicine wey dem dey make am na for inside person yi house for that side so for Bafoussam. All this one dem na the work thing dem wey dem dey use am for do thing, na gum that wey dem dey use am for gum date. Now, according to wetin wey the custom people dem sef sef dem talk for we inside Bafoussam, dem try for tell we say dem be don dey hear this matter, say some person e dey make medicine inside the house for side for Bafoussam. Dem be don dey follow up, make dem investigate. Sotey last last, na their investigate wey make dem sotey dem go catch this man inside the house. Na around 3,600 bottle dem for different different kind of medicine wey the man dey fix am. Then after e chook am for inside business people dem wey dem dey sell am for innocent people dem, dem dey come buy medicine for outside. So after the plenty investigate, na the result wey e comot as wey the custom people dem dey catch all the medicine. Sabi say for long time, dem say na since for 2014 wey this man e don dey fix this medicine inside the house, then e dey turn turn, e chook am inside market wey people dem dem dey sell am. Na so people dem too dem dey buy am, dem drink, dem no sabi side wey the thing dey comot. Custom people dem catch am, dem burn am one time. And why dem burn am? Dem say some of the medicine dem na expired medicine, na medicine wey normal normal people dem no get for dey use am again, wey the man dey go fix am back, then e put am for different carton, then e put am for outside. So since 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, na 2021 last last wey dem come catch this man for all the work wey e don dey do am. And e no be get book too for show say dem be don authorize am say make e dey do medicine for inside e house for side for Bafoussam. So the custom people dem catch all thing, comot all thing. Na so too dem go put fire on top. But sabi say since that 2014, people dem, dem be don dey drink the man yi medicine wey dem no sabi say some of dem na expired medicine wey dem don only change carton, then dem dey come sell am inside market as wey tori enter for inside we ear. We go take wuna go for side wey dem call am say Nkoteng, country people dem for that side for inside Upper Sanaga, as we sabi. Na for there wey e dey so, these people dem we dey talk, people dem for Last Great Ape Organization wey dem call am say LAGA, e catch some paddy man, and this paddy man be get two bags, two bags for skin for pangolin inside wey e be wan go sell am. No ask me side wey e comot with e two bag skin dem for pangolin, wey na some beef for bush. Sabi sef say na the LAGA people dem wey dem call people dem for bush, the forest guards dem, na dem sef sef wey dem come country people dem. Sotey dem last last, dem come catch this man with all the cargo dem wey the man e be don dey prepare for go sell am. Now, according to the big man, the person wey dey look out forest people dem for inside Yaoundé, dem say their own work na for continue for dey work and continue for dey do say this kind of people dem, dem no come. As wey the big man for forestry, the delegate for forestry try for talk for we, e say their work no be na for dey catch people dem, but na for follow up and na for catch people dem wey e dey so. Their own na for only go kill beef dem wey gomna e don talk say make dem no kill am. Sabi say that beef wey dem call am say pangolin na one of the beefs dem wey gomna don deny say make dem no kill am. Dem no dey dem plenty. So when dem start kill kill am plenty plenty, sabi sef say e dey so, things dem dem go nya for gomna for chapter for inside this beef. So na LAGA wey dem join hand before dem talk for people dem for forestry and wildlife and gendarme dem too wey dey put hand inside this matter. So na for Nkoteng wey dem catch yi with skin for pangolin as wey tori enter for inside we ear. Wuna see say big woman for forestry and wildlife, e dey play with yi monkey on top yi table. Yes, e fit be na one of that monkey dem too wey dem don pick am, wey dem wan go kill am so that dem sell am, e turn am na bush meat wey we for dey chop am. So na work that wey LAGA e do am as wey tori enter for inside we ear. Make we take wuna one time go for inside, we turn back for Douala here. When we see this one, we go ask am say na for which country? Na Cameroon, na Reunification Stadium that for inside Douala. fine field as wuna dey see am. The field e fine sotey time no dey, but we no go use am for Nations Cup. Wuna see side wey that field dey, see, see, see corner. Wuna see am, fine field so wey e dey for house inside, but for corner na hole hole for outside. Wuna see field. When wuna see the field, dem no tell wuna say na Cameroon, wuna go feel say no be na Cameroon. Yes, this kind of fine field for Cameroon, we get fine field. Na Bepanda field be that. But the only thing wey dey vex people dem na the road. How field go fine so, then comot outside field, you come meet on na this kind of road? Country people, wuna tell me how people dem go dey feel. Since wey CAF e talk say dem no go use this Bepanda field, dem don abandon. Dem don abandon the road sotey time no dey. Pa wey wuna see wey dey talk so, pa say for seka the road, one day e fit get 20,000, for seka say when motor spoil for inside hole, e dey come push am, dem dey give 1,000, 2,000, 3,000, sometime dem 5,000. So e don dey make money. So e dey glad say the road dey so. Pa dey glad hoha say road dey. We get fine field so for corner, but just for corner. I no sabi, Minister for Housing and Urban Development, you just comot for different money wey you go use am for 2022. Na road this for Nations Cup or road for inside Douala. The road don wowo sotey time no dey, and this road e dey just for corner field. This one, we no serious. We no serious at all at all. How we go get fine thing so? You get fine woman, country people, fine woman dey for corner, then for you sef sef, dirty dirty. E no fine, e no fine. So wuna see am, the difference e dey there. If I no for talk say na Bepanda field this, no man no fit ever talk say na Bepanda field, no man. But as wey I just show that hole dem so, wuna go talk say, "Oh, na Cameroon that, na Cameroon, na Cameroon that." Why we dey so? See road. Since as wey dem take dem no dey use that field, even the road wey dem be dey fix am, dem don stop am. Me, I no sabi whether Yaoundé sabi say dem don stop the work for the road. But if Yaoundé sabi, then dem no dey talk, then trouble dey, trouble e dey. Make we take wuna one time, we show wuna na image for Douala this for Wednesday and even sotey this morning time and this afternoon. Na around that kind of 12:30 wey space e clear. But sabi say yesterday wey Professor Maurice Kamto be dey Douala, e be come na for come open yi new book wey e don write am concerning we country, and na the place that wey be get for go open that book, but e no be fit for do am. Na Sam Baka yi place. DO sef sef come talk for Oga Sam Baka say, "Oh boy, this your place we don block am o. That book wey dem say dem get for come talk for here, we no want am we. So forget." Police, gendarme, mami water, dem cover all side. Say no way. Na inside Bonapriso that. Na road this wey dey go for Feu Rouge Bessengue. For there too, na the hotel that wey Pa Kamto be dey inside. Police for all side, mami water for all side. Dem say Kamto e no comot, say Kamto na persona non grata, say dem no want am for inside Douala. Kamto too, yesterday e talk say e no dey go. But sabi say as wey e no go, na so we too we be dey here, we just dey hear bad. For seka say road e be block, one side road be block, for the other side na mami water be don take over. So we dey talk just now, e dey show say Professor Maurice Kamto don last comot, for seka say dem talk say e no go launch that book and e get for turn back for Douala. So place e don dey turn back to normal for inside Douala here as wey tori enter for inside we ear. Now for that side so for West Region, Governor Awa Fonka Augustine, e don talk for all the senior divisional officers dem and the DOs dem plus other big people dem say 2022, attention, Nations Cup and stranger dem wey dem dey enter for inside Bafoussam. Governor pass the strong talk for the SDO dem na as wey e be dey organize, e be get the security ndonga men for inside this moon. Wuna sabi say normal normal, governor dem go surely meet up again for Yaoundé before this year finish, except say Grad Tango never fix that meeting, but dem must to meet up for discuss as wey the end of year dey come. So sabi sef say governor for West Region, e hold e own ndonga men na for that side so for Bangangté for talk for the people dem say Nations Cup dey come and all man e get for take e own responsibility, e get for shidon, e do e own work wey e get for do am, so that stranger dem wey dem go come for Nations Cup for Bafoussam, wey na one of the venue dem, all dem, dem go enjoy Bafoussam from day one sotey time wey dem comot inside Bafoussam. So Ndonga men too be talk on top security for people dem as wey end of year dey come. Sabi say people dem for Bamboutos dey suffer over this year wey dem get boy dem with gun wey dem dey enter comot, enter comot, dem dey ever cause chakara. Governor too don talk say make the SDO for that side for Bamboutos and security people dem dey shine their eye as wey this end of year e dey come, say dem no wan hear any complaint, as wey Awa Fonka Augustine e talk for all the SDO dem and DO wey dey dey for West Region for Cameroon. We go enter just now for side for Lower Ewonda. Lower Ewonda na one of the chiefdom dem, the new one wey dem just comot am for dey. Dem don put the new chief too on top chair. Sabi say just now e don be na time wey chiefs dem dey get for start look out for see as wey dem go work with the paramount chief, the big man. The paramount na the all man, the biggest, biggest chief for all. So the chief too for Lower Ewonda village, e don chop chair, and one of the thing dem wey dem tell yi na for make peace and for make sure say if boy dem dey for bush for yi own zone, make that boy dem comot and make e bring development for inside Lower Ewonda village as wey dem put yi on top chair. As we hear for this side, make we hear one of the people dem for inside that village, e talk for we. By that profession, a pastor, e be capable for rule the village. Because when you look yi ministry wey e get, e get so many people. And e no dey do things dem alone. E always invite people for say make dem talk together, put their head together for see how wey dem fit do things. So that's why I choose yi say make e be the ruler for the village. Sabi say the chief for Lower Ewonda, e no be na only chief, e be too na pastor, so e dey join two things dem for one place. Make we take wuna talk small chapter for matter for skin. And number 1 day for December, e be be na big day for AIDS. As so we sabi, all number 1 day for December na matter for AIDS. For that side so for Bamenda, na for Northwest Region, the big day for AIDS wey e pass, e no be just pass so. Sabi say the young girl dem, the young boy dem, dem be waka for inside quarter by quarter for inside Bamenda for sensitize people dem concerning this sick wey dem call am say HIV. Country people dem, sabi sef say according to report wey dey outside, e dey show say this HIV AIDS e never finish complete inside we country. And sometime dem be don be wey na young girl dem wey dem dey get am plenty and young boy dem. But just now, number 1 day for AIDS for Bamenda, even as wey place e dey use for shake one one time, people dem be comot for sensitize people dem say e dey so, AIDS e never finish, AIDS e dey. Na so too dem be dey do njoh test for people dem wey dem be get heart for do am for that side so for inside Bamenda. Make we hear one of the woman dem wey be dey inside the group, e talk for we. We take care for women dem, their health problem dem, and pikin dem too, their health problem dem. In short, dem dey out for improve the living condition dem for pikin dem wey dem be infected and are affected for HIV. Dem create access for prevention, treatment, care and support for person wey dey live with HIV. Dem too, dem dey out for improve the health status of the woman and the girl child too. So for this way, we dey carry out plenty activities dem wey e dey help for meet up with this our objective dem. We dey do HIV testing for inside our center. We dey go too for hotspot dem for outside wey free women dem dey mostly be there, we do HIV testing. We dey do am too for their partners dem too. We dey do am too for quarters dem wey we see am say pikin dem dey stay there. We dey also do HIV test too, even inside our centers sef, as I talk am. So we dey also invite women dem wey dey face problem dem. As I don earlier talk say we dey want for improve the health status of women and the girl child. So we dey help for bring dem for inside our center to do dem STIs consultation, because doctor dey come for there and we get nurse wey dey for there on daily basis. Dem dey do HIV test and dem dey do STIs consultation, and wey we dey give some medicine dem too. One wey no get am, we fit talk say go buy some one for public, especially when your case e be complicated. We go remain for chapter for sick and we go talk corona just now. According to the updates wey we get am for number 2 day for inside this very moon wey we dey inside, wey na December, dem dey tell we say since wey corona enter for the whole world, 263,894,917 people dem don catch the corona for the whole world. 238,228,687 people dem don already well comot comot for sick bed, while 5,245,169 people dem don die for seka corona. Na update wey comot from Worldometer and na the figures dem for inside the whole world. For Ivory Coast, wey dem dey continue for give dem their own number dem, according to number dem wey dem give am for number 1 day for December, na 28 people dem wey dem test dem positive for corona, 58 people dem well, no person no die. On top sick bed, 251 people dem wey dem get corona just now for Ivory Coast. 61,758 people dem don catch corona since wey e enter Ivory Coast. 60,797 people dem don well and 704 people dem don die for Ivory Coast since wey corona e enter for inside Ivory Coast. And just now, we go take wuna enter for National Assembly, country people dem. Wuna sabi sef say different different minister dem dey continue for defend dem budget for before the Finance and Budget Committee, wey na Honourable Ajayi Julienne e dey for before. And Minister for Sick People, Oga Manaouda Malachie, country people dem, e too be dey for before the honourable dem on a Wednesday, country people dem. According to Minister for Sick People dem, for e own money wey e dey expect for use am for 2022 na 207 billion wey Manaouda Malachie don defend am for before honour dem, and e go stay wait for hear wetin wey honour dem go talk on top this matter. Sabi sef say the Secretary General for inside National Assembly, Gaston Komba, e sef sef no dey miss for all the defence wey minister dem dey come. So for Minsanté or Minister for Public Health, na the minister for sick people dem, e say na 207 billion wey e go need am for 2022 for do e work for better way. Minister for work for we country, minister wey dey look out road work for e country, dem dey call yi na Emmanuel Nganou Djoumessi for Public Works. E talk say na 527 billion francs CFA wey e go need am. Na thing that wey e talk for the Finance Budget Committee wey Honourable Ajayi Julienne e dey on top say dem give that money, e go solve plenty of the road problem dem inside Cameroon. And na so too another minister too wey be dey for before honourable dem on Wednesday, na the Minister for Water Resources and Energy, dem dey call yi Gaston Eloundou, wey e sef sef e talk for the honourable dem say for e own side, if dem give only 246 billion francs CFA, e go fit for look out this problem for light wey we dey get am plenty for Cameroon, for seka say that Lom Pangar and the other dam wey dem go build am, thing dem go waka quick quick, and water too wey people dem no get am plenty, e go try for give am. And Gaston Eloundou, e sef sef e shidon, e don talk say the money, if honourable dem dey gree for give yi, then all thing e go waka fine for e own side. Minister for Post and Telecommunication, dem dey call yi Ma Libon Likeng, e sef sef e talk say for e own side, e need na only 16 billion francs CFA for Post and Telecommunication Ministry for say make e work e go na only for before, as wey e talk for honour dem. So if dem fit do yi that one, then thing dem dem go waka fine. And the Minister for Housing and Urban Development, Ma Célestine Ketcha Courtès, e be be one of the last minister dem wey e be go for before the Finance and Budget Committee for that side. So for National Assembly, we fit get the Minister for Housing and Urban Development, Ma Célestine Ketcha Courtès, wey sef sef be dey for before honour dem on Wednesday. And Mindu, e don talk say for inside e own side for look out as wey town dem dey clean, as wey thing dem dey waka for town, na 118 billion. We fit get photo for the Minister for Housing and Urban Development, Mindu, wey sef sef e be dey with honourable dem for that side so for National Assembly. We get the other one, the last minister wey we sabi say Ma Célestine Ketcha Courtès, e be talk na 118 billion. Yes, na e be that, 118 billion francs CFA for e ministry for say make thing dem waka fine for yi. So as we tell wuna, na the Finance and Budget Committee for Honourable Ajayi Julienne dem dey follow up this matter. But no forget say the Secretary General for inside National Assembly, Gaston Kumba, e too e dey follow up as wey thing dem dey happen inside National Assembly. We go give wuna update as wey the other one dem dey go pass later today. Newspaper dem dey for we before just now. Make we enter for newspaper so we dey finish tori. The newspaper dem wey dey dey for we before, Horizon newspaper dey talk for we say as wey Nations Cup e dey come, the prepare e don start. Na so too the festival wey dem call am say Ensemble 2021, dem don launch am. You go read tori too wey e concern we own country for inside Horizon, particular Samuel Eto'o Fils and matter for Seidou Mbombo Njoya on top Fecafoot vote. Wuna go read that chapter and you go read wetin wey Nkunkuma talk after the thing wey happen for Ekondo Titi inside Horizon newspaper. The Guardian Post, e get yi own chapter for tell we this afternoon, country people dem, inside the Guardian Post this afternoon. As wey we enter for the Guardian Post, e dey tell we own chapter for tori this afternoon, country people dem. And Guardian Post, e concentrate for SDF. SDF, dem say between one dem wey dem dey work strong for say make thing dem dey go for before, wey dem no get nothing, and one dem wey dem dey chop but dem no dey do no nothing. You fit read that chapter properly and understand wetin wey the Guardian Post dey try for talk with SDF. And inside the Guardian Post, Grand Atango too, e be dey for Kribi. Wetin carry Grand Atango go Kribi, plus matter for Professor Maurice Kamto, you go read am. The Voice Weekend dey tell we 700,000 school pikin dem wey dem never fit for enter for classroom since this problem for Northwest and Southwest e start. Plus even bishop for Cameroon wey be don stay for inside the USA wey don turn back. Other tori dem, wuna fit read am for inside The Voice Weekend this afternoon. The Median na some other newspaper too enter for inside this afternoon. Inside The Median, Median get yi own chapter for tori wey e talk for we for inside the tori house. We fit get The Median, we fit get The Median, or we take announcement. The Median, e dey talk for we as wey Grand Atango, e don go for inside Kribi. Na on top problem for land wey e carry Grand Atango enter for Kribi. As wey The Median talk for we, and The Median get tori too e concern Henri Eyebe Ayissi inside yi own tori this afternoon. Plus first class chiefdom wey dem don give am for Buea and Kumba. You fit read all that one for inside The Median newspaper this afternoon, country people dem. And maybe if we no fit get the reporter, make we enter for the announcement dem wey we get am this afternoon. We get sotey three case dem for people dem wey dem don lost. First, we get Emmanuel Chidi Ojimadu wey don lost, and the family for Ojimadu dey beg any man wey don see this their pikin, +234 806 377 8169, +1 207 407 6980. Number dem wey wuna fit use am for helep dem find this their brother wey e don lost. So the pikin name Emmanuel Chidi Ojimadu. Another case for loss wey we get am na Pa Nemachua Charles wey e don lost. Na family for Yinu e dey beg say any man wey don see Pa Charles, 657 525 643, 694 362 182, 697 654 371. Number wey wuna fit use am for call the family for Yinu if wuna don see Pa Charles for any side. Last one wey we get am this afternoon, country people dem, na Tegen Claire wey e too don disappear. The family, Mami Nkeng Cordelia Wa, e dey beg any man wey don see this woman Tegen Claire for any corner. Number for before tele: 675 996 856, 672 393 683, 650 922 284. Number dem wey wuna fit use am for call or take dem go for any police or gendarme office wey e dey for corner. Country people dem, na so we see country this afternoon inside Equinoxe Tori House. We dey salute we people dem wey dem dey look we for that side so for Poconos Lounge, for that inside Sapeur, Carrefour Sapeur for Bonaberi. Na dem sef sef wey dem dey follow we up all time. We don finish tori this afternoon. Thank you for Innocent Abega. Thank you for Zephyrin Gondi, Jonathan, Malice and Manadine, wey all dem dem be join hand for tori for this afternoon. If all thing waka fine, we go meet up for Friday for morning time for the last one inside this week. Wuna hold am tight for outside, country people dem.